An upbringing. Воспитание. An upbringing. Parents give proper attention to the upbringing of their son. Родители уделяют надлежащее внимание воспитанию сына. Parents give proper attention to the upbringing of their son. Переведите. Родители уделяют надлежащее внимание воспитанию сына. Parents give proper attention to the upbringing of their son. To bring up, to raise, to rear, воспитывать. They didn't know how to bring him up. Они не знали, как его воспитывать. Переведите. Они не знали, как его воспитывать. They didn't know how to bring him up. To care. Заботиться. To care. I like to care about my family. Я люблю заботиться о своей семье. Переведите. Я об этом позабочусь. I will care about it. To guide. To direct. Направлять. Вести. To guide my sister to the right path. Направлять сестру на правильный путь. Переведите фразу «Я тебя поведу, помогу». I will guide you. To give an education. Дать образование. Переведите. Я хочу дать хорошее образование своим детям. I want to give a good education to my children. To raise a son, to give him an education. Вырастить сына, дать ему образование. Переведите. Она вырастила одна-троих детей. She raised alone 3 kids. She raised alone 3 children. To initiate. Вводить в курс дела. Знакомить. Переведите фразу. Я инициировал этот план. I initiated this plan. To encourage. Ободрять, поощрять, поддерживать. I don't encourage him. Я его не поддерживаю. I don't encourage him. Переведите. Наш учитель всегда поддерживает нас. Our teacher always encourages us. To explain. Объяснять. To explain. I knew he wouldn't explain it to you. Так я и знал, что он тебе этого не объяснит. I knew he wouldn't explain it to you. Переведите. Объясни мне, что случилось. Explain me what has happened. To show. Показывать. To show. Just come out of your presence, and your splendor will show that you were a god asleep. Выходите из тюрем, и ваше великолепие покажет вам, что вы были спящим богом. Переведите. Покажи ему пример.
Show him the example. To set the limits. Установить рамки. One should better set the limits with children. С детьми лучше обозначить рамки дозволенного. Переведите. С детьми лучше обозначить рамки дозволенного. One should better set the limits with children. To spoil. Портить, баловать. Don't spoil the children. Не балуй слишком детей. Переведите. Не балуй слишком детей. Don't spoil the children. To indulge. Потакать. To indulge. Unlike your sisters, I won't indulge you. В отличие от ваших сестер, я не буду вам потакать. Переведите. Не потакай ребенку. Don't indulge that child. To overindulge. Потакать всем капризам. To overindulge. He overindulges his wife. Он потакает всем капризам своей жены. He overindulges his wife. Переведите. Я стараюсь не излишествовать во всем. I try not to overindulge myself. To pet. Гладить, ласкать. He'll bite anybody who tries to pet him. Он укусит любого, кто попытается его погладить. I was just going to pet him. Я как раз собиралась погладить его. To scold. Ругать. The child was scolded. Ребенка отругали. Переведите. Ребенка отругали. The child was scolded. To tell off. Отчитывать. Переведите. Не отчитывай меня. Don't tell me off. To punish. Наказывать. To punish. I don't punish my children. Я не наказываю своих детей. I don't punish my children. Переведите. Не наказывай его, пожалуйста. Don't punish him, please. To deprive of. Лишать чего-либо. Don't deprive your children of the beauty of this world. Не лишайте своих детей красоты этого мира. Don't deprive your children of the beauty of this world. Переведите. Ты будешь лишен компьютера 2 дня. You will be deprived of the computer for 2 days. А теперь проверьте себя. Воспитание. And upbringing.
Воспитывать. To bring up. Направлять. To guide, to direct. Вырастить. To raise, to rear. Заботиться. To care. Дать образование. To give an education. Инициировать, предложить. To initiate. Поощрять. To encourage. Объяснять. To explain. Показывать. To show. Установить рамки. To set the limits. Портить, баловать. To spoil. Потакать. To indulge. Потакать всем капризам. To overindulge. Гладить, ласкать. To pet, to caress. Ругать. To scold, to tell off. Лишать. To deprive of. Отчитывать, выговаривать. To tell off. Наказывать. To punish.